Güzel çek, güzel böyle. Çok iyi. Selam arkadaşlar, merhabalar. Fakir adamın şöminesi böyle olur. Şömine. Gerçekten güzel bir şömine. Tabi sokağa çıkma yasağı var. Dama çıktık. Bir konuşalım, muhabbet edelim. Bu YouTube'la alakalı, arkadaşlarla alakalı bir muhabbet olsun. Eski zamanlarda insanlar gökyüzüne bakardı ve hayal kurardı. Şu anda insanlar YouTube'a bakarak hayal kurmaya başladı. Hiç şu anda gökyüzünde yıldız da yok, ay da görünmüyor, bulutlu bir hava. Her an yağmur da yağabilir. Yani bu durumda filozof olmak lazım felsefe için. Gerçekten de artık felsefe yapacak durumda da değiliz. Felsefeyi felsefeciler yapsın. Biz de kendi işimize bakalım. Buradan iyi niyetli arkadaşlarımıza gerçekten de selamlar olsun. Bizim Elmas ablamıza selamlar olsun buradan. Filozofa, sultanımıza, Yakut ablamıza, Karagöl'e, Sona'ya, Canan Hanım'a, Metin Hanım'a ve ailesine, herkese selamlar dostlarımıza. Vallahi diyorum böyle bir video çekelim. Bizim şöminemiz yok. Yani işte bizim bir arkadaşımız gitmiş tatile. Nereye gitmiş? Bolu'ya. Şöminesi varmış. Ben Çetin Tatar olarak bunun altında kalır mıyım? Kalmam. Bak kalmam. Altan şömine. Bizim bu şöminemiz daha güzel değil mi? Bir çeksene ateşimizi bak. Bak ne kadar doğal bir ortamda. Güzel bir şömine değil mi? Eski zamanda aynen böyle şömineler vardı bak. Şimdi sizin şömineleriniz tabii artık zengin işi ya. Biz böyle şöminelerden daha zevk alırız. Keşke şimdi kebap olsaydı yapsaydık. Kebap. Bir gün gidelim, pikniğe gidelim. Hocam. Bir gün pikniğe çekelim mi? Kebap. Evet. Senin bildiğin yerler var değil mi? Aynen. Balık tutacağımız yer. Var aynen. Bir balık tutmak için gideriz oralara. İşte güzel balık. O gün balık aldım. Hocam. Bir tane büyük balık vardı. Aldım adı neydi bilmiyorum ama eti yenmiyordu ya. Çok felaket bir etti. Hatırlıyoruz kervansarayda almıştık ya küçük balık. O çok güzeldi tadı. Ton balığı mı yedi? Ton balık. Ton balığı yedim tamam. Ama o gün aldığımız balık var ya çok güzeldi. O güzel balık. Hocamız gülme krizine girdi. Pek sesi de geliyor. Çay da yok mu burada çay yapalım ya? Nasıl bir eviniz var ya sizin? Fakirliğin. Burası evde şato. Şatomuzda çay bile yok. Şöminemiz var. Çayımız yok. Nasıl bir şatoysa artık. Çay yok, bir şey yok, içecek yok. Misafirliğe geldik. Ne yapalım hani fakirin evindeyiz. Köleler, özel 5 yıldızlı otellere giremiyoruz. köleler yoldadır. Gidemiyoruz. Ne yapalım değil mi? Hocam bir soru soracağım sana. Bana bir soru sorabilir miyim hocam? Soramaz. Soramam. Tamam o zaman sormayalım. Sana sigara yapayım. Gerçekten de bu hatıra kalsın. Bu aralar insanlar YouTube'dan da soğudular biraz. Soğuma var YouTube'dan. Sebebi ne? Ağır yükler. Biz de sorup soruşturacağız. Ne yapalım? Aa güzel yanıyor ha. Bu ne ya bu ne? Ya sigaramız yanmaz, ses çakmakımız çakmaz. İnsanoğlu her dönemde, neolitik dönemde bile ateşe ihtiyacı vardı. Ateşi bulduktan sonra insanlar artık daha güzel yaşamaya başladı. Daha kaliteli yaşamaya başladı, ısınmaya başladı. İlk ateşi kim buldu hocamız? İlk ateşi bulanlar kimdi? Lugar. Lugar mı? Lugarlar evet. Nerede buldu bu Lugar? Mesela bu nerede? Mezopotamya bölgesinde mi buldu yoksa? Mısır. Mısır'da bulunmuştur. Mısır'da ateş bulundu. Evet. Ee,
Ana çekiyor. Daha koca yapayım mı? Başka. Bize getir, konuyu bekle hoca. Dahsi abi birini seçelim. Tabii yapıyamın ne şekil böyle çenek var. Başka Evet, hocamız gerçekten de çok bilgili. Bunun bilgilerini herkes anlayamaz. Herkes kavrayamaz. Hocam sence uzaylılar var mıdır? Tabii. Uzaylılar. Aynen. Kimi diyor beni kaçırmışlar. Doğru mu ya acaba boşuna? Beni kaçırmışlar diye. Beni sonra geri getirdiler diyorlar. Böyle şeyler doğru mudur sence? Aynen. Var mı yani uzaylı? Evet. Nasıl evet? Akhisar'da meydana gelmiş bu olay. Akhisar. Aynen. Anlat. Yani adam tarlaya giderken Ateşi çekebilirsin. tek başına kaldığı zaman uzaylı tarafından kaçırılmıştır. Sonra ne oldu hocam? Sonra bir daha gören olmamıştır. Aradan 10 sene geçmiş. 10 sene. Evet. Ha, Ne bir haber, ne bir telgraf, ne bir ipucu. Yani Elecan aradan oradan kaybolmuş. sonra hocam? Sonra kayboldu yani şahıs. Eski meşaleler. Sence bunu hangi gezegene götürmüş olabilirler? Hangi? Kuzeye mi güneye mi götürdü? Mars'a. Mars'a götürdüler. Evet. Hocam nereden Şu anda- biliyorsun Mars olduğunu? Şu anda Mars'a kendileri bir ev yapıyorlar. Tabii kaçırılan kişi de onun yanında. Şu anda inşaattadılar. Bir bina yapmaktadırlar şu anda. İyi bir felsefe yapıyor. Tabii. Yani hayatı mutlu yani. Oradayken yaşamını sürdürür işte adam. Burada kebap var mı hocam kebap? Dana var. Dana. Öyle takıyor. Bu plastik çok pis ya. Hatırlıyor musun balık yaptığımız günü hatırlıyor musun balık? Aynen. Balık kebap yaptığımızı hatırlıyor musun hoca? Aynen. Hepsini sen yedin biz yaptık balıkta bir şey kalmadı. Balık kalmadı. Balık kalmadı ortada hepsini sen götürdün. Yaşadık. Ya bebek gibi. Olsa bekliyorsa. Bu insanlar ile uzaylılar insanlardan ne istiyorlar? Evet. Uzaylılar insanlardan ne istiyor hocam? Ne? Ne bırak ben yaparım. Böyle. Tamam buradan düşür alttan. Yine böyle divar ediyor. Köşe yapalım. Bırak. Çapraz da böyle bu duvarı yanına. Çapraz. Evet. Ama tutar. Tutar alttan tutması lazım alttan. Bir dakika. Çeksene de. Güzel tutar. Dur karşı. Tam tut. O tutuyor şimdi dur. Vay anam babam vay. Vay dünyaya baksanıza ya. Hayat nasılleşti ya. Herkes kendi evinde. Herkesin kendi sorunu var. Herkes bak bir sessizlik görüyor, duyun yani. Bir sessizlik. Yani böyle bir şey olur mu ya? Bak. Ya. Ya gerçekten. Kimin ne sorunu var kimse bilmiyor. Herkes kendi evinde. Allah bilir kim hasta. Kim hüzün içinde, kim mutluluk içinde. Bu kadar milyarlarca insanın var olması bence biraz enteresan. Burada biraz filozofun da bize bilgi vermesi lazım. Bilgilendirmesi lazım bizi. Hasan'ın şömine, bizim şöminemiz.